Kokborok sal palaidi. Kokborok Day palaidi. Kokborok Day palaidi. Kokborok Day palaidi. Kokborok Day palaidi. Kokborok sal palaidi. সবাই বলতে হবে। Jottono. Bebak. এই ছেলেরা আসো তো, ছেলেরা আসো। Phil 47ni Kokborok sal bisi brumni haino taklaibo belai khatatwng pandani bisingtwi haste beremni panda palaikha Tripura haste hapang. Haste hapangni wngwi Tribal Welfare ni bedek Kokborok tai kubuni borok bangthaya bosongni kok dagikhung ni bwkhaktwi luajijakkha 19 January salmarini phung bwkhagono phung kwchangni khasrang himbotok. O salo Agartala Rabindra Bhavan ni simi himbotok chengwi Vijay Kumar Chowmuhani twi Colonel Chowk ni twi thangwi teisa haino hai Rabindra Bhavan no o himbotok paiyo. Himbotogo manjakkha hasteni chakrakuk montri tai hukba tai chwngpherang montri Ratan Lal Nath, manjakkha ST Corporation ni chairman MLA Rampada Jamatia, tai tongkha Kokborok Hamkrai Committee ni chairman Doctor Atul Debbarma no khobwi tongbaikha juda juda officer, haba paijak officer tai luajinai naikhungni officer rok. Ambai baksano judakuk taklaini wngkha Tripura hasteni Agartala ni jotoni kotor kotor rwngnok kotor rwngnok yongni simi chengwi joto rwngnok babaisa phasing English medium rwng porinai Holy Cross, Don Bosco, Law College, TIT hai college bai baksano yang tai degree college tai manjakkha juda juda rwngnokni porinairok. O salni himbotogo jotono Tipra srisitini kanmung, chummung, rwchapmung, tangmung, twimungno twilaiwi loplaikha, bolailaikha tai tableau rokbo haino phunukjakkha Agartala kitingwi o salni puila khasrang himbotok pandani bisingtwi. Bai. Bai, sono bo tamo? Tripura Government Law College. Oh, bwswk himlainai tini? Ha? Bwswk ma himlainai hino? Oh, omo twi ko Vijay Kumar Chowmuhani se lai kha hwnkhe ba. Hwnkhe omo tabuk to Colonel Chowmuhani twi. Bahai ma tong nini kha o Kokborok sal? Oh, belai kheno mane kha tongthoka. Chini Kokborok no tini chini tamni kung chugo. Oboni chini dophani sinimung. Hwnkhe aboni bagwi nai, obono twi nai ma himani. O phung jorao belai kheno kha tongthogwi tongkha. Hambai. Bo college, sir? Nongo bo? Vidya Mandir. Bom hai student rok phaikha taklai? Taklai 50 jona phaikha. Semanla? Semanla 50 jona. Bwswk khatungjak? Ang bai khatung lai ya. Kokborok sal rwgwi? Kokborok sal rwgwi no khatung lai. Acha, do hambai. Ba Don Bosco. Madam kaisa kok sakari do. Pari do, pari. Madam, Don Bosco o rally o phai bahai ma tong? Kaham no chwng tongthogo o rally o phaimani. Tini to chini amani kok no palaijago. Kokborok Day hinwi. Chwng onek khusi wngkha o rally o phaimani, very happy. Happy Kokborok Day. Nongni Don Bosco le Kokborok subject rok porilai tonglaikha? Tongo, tongo. Class 1 ni simi tongo. Class 1 ni simi 1, class 2, class 3 o bo wngnai phainai bosoro. Oh, bahai nong le English medium school ba script rok ni bagwi problem rok nanglai tongkha se? Tabuk je Kokborok subject rwmani to English script bai no chini school o. So abo problem, am hai script wngna kokya, problem kwrwi na? Hambai madam. Okay, thank you. Tini twma college ni norok phailaimani? Sachin Debbarman Government Music College ni. Agi rogo obo hai rally manjak mane tong na tini da puila? Manjak tongo. Tini puila manjak tongo. Bwswk tongthokmani kok tini? Chwng to ekdom tongthokmani. Tabuk 47 Kokborok Day ni. Abagwi chwng ekdom tongthokha. Khe student rok bo da belai kha sungjak na, kosto khe phai mujui twi ma phaikha. Student ekdom kha sungjak. Do, do, hambai. Madam, sibla. Madam, sagra de, tini norok bo college ni? MBB college ni. MBB college. MBB college ni. Maharaja Bir Bikram College. Kokborok salo tangwi rally khaina nang kanwi chumui, madam? Chwng Kokborok salo chwng palaina nango. Omo chini kok. Chini kok abo kotor kuk. Obo chwng jesa phano palaina nango. Hingke abo dal bidal tongmani bisingtwi. Chini Kokborok no chwng kisa thani o chwng tai khe no phunukna nango. Jate mari tongrwna bagwi. Hambai. এই জন্য আমরা, আপনার যে ডিমান্ড আসবে, ডিমান্ড আসলে ভালো, যত বেশি ডিমান্ড আসবে আমরা চর্চা করতে পারবো। স্যার, এই শিডিউলে অন্তর্ভুক্ত করতে হলে স্ক্রিপ্টের তো প্রয়োজন হয়, তো এই ব্যাপারে কিরকম? সেখানে আমাদের সংবিধান অনুসারে আমরা করব। সংবিধান স্বীকৃত যে ভাষা, সংবিধান স্বীকৃত ভাষা এবং স্ক্রিপ্টের মধ্যে রয়েছে। আমরা সাধারণত, আমি বলছি, আমরা পারতে, আমি রোমানের কথা বলছি না, আমি পারতে কোনো বিদেশি ভাষাকে ফলো করবো না। আপনারা জানেন, ইংরেজি থেকে আমরা আজকে কর্তব্য পথ, আগে আমাদের রাজ্যে ব্রিটিশরা সন্ধ্যার সময় বাজেট অধিবেশন করতো। আমরা, আমাদের সরকার আসার পরে এটাকে চেঞ্জ করে দিয়েছে সকাল 11টায়। তো সেই জন্য আমরা স্ক্রিপ্ট, আমরা সংবিধান স্বীকৃত এবং দেশীয় ভাষার উপরে গুরুত্ব দিতে চাইছি। এরপরেও যদি আমাদের এক্সপার্ট কমিটিরা বলে এটা করার জন্য, নিশ্চয়ই করবে।